Khun tu kene ulai? Ami latrine kurise hoile khun to syringe te pani hali kena taba nishina teneka jaise. Ki naam ase? Elba. Elba to kun bosti? Elba. Elba to kun bosti? Rechim. Rechim bosti. Acha, apuni bimar eneka lage ki mar para, ki mohina para lagise? September maha te. Acha. To lagise kun jaga te ena saise? Referral te. Referral te ki doctor ki koise? Tai khan koa to sinus pra nose te cancer effect hoise ena koise. Aru kiman stage ase koise? Third stage koise. Acha, third stage. Referral pra koa tu sinus pra cancer hoise aru third stage ase koise. Aru tai khan pra ki treatment dibo koise? Radiation. Acha, radiation aru chemo. Aru loise ne loa nai? Loa nai, sir. Kile loa nai? Moi to etu lole to pura hoise, moribo eneka bhabi kena Isor logote rakhi dise. Acha. To pura hoi, pura ami khan to pura hoise. To doctor khan koa to sinus cancer aru three stage te hoise. To tai khan pra chemo radiation kuribo koise, apuni loa nai? Loa nai. Thik ase. To apuni to yate Nazareth Prayer Center aha to kina kuri kena ahise? Ki bhabna kuri kena ahise? Hoi. Yate ahile na, Isor he morom kuri dibo, moi laga tate jaile, moi bimar to Isor he morom kuri dibo, eneka bhabi kena 100 to 100 moi biswas kuri kena yate ahise. To etia keneka ase? Etia to bhal hoi ase. Aru etia to keneka tok lagi ase? Etia to tok to ekdom. Etu laga tu tai sinus cancer hua tu referral di ase, referral di ase, referral doctor para koise, apuni sinus para cancer hoise, three stage hoise, three stage tu ase. Aru tar laga chemo radiation kuribole thaka na, to tar para koa ase, ami pura hoise etu namare. To tai khan biswas, tai khan family biswas, Jisu logote rakhi kena, ami khan Nazareth Prayer Center te ase. Yate Nazareth Prayer Center para tai ki bimar tu bhal kuri dia nai. Hoile bi tai laga Jisu ki biswas thakise, aru Jisu ki morom kurise, aru hosa laga kotha Jisu logote prarthana kurise. Tai biswas kuri aha tu, ami khan bi Jisu tai ki morom kuri dibi bole, ami khan bi Jisu logote tai nimite prarthana kurise. Jisu ami khan ki morom, ami khan ki prarthana ki lu dia nimite, aji tai laga sinus cancer three stage tu tai bhal hoi ase. Aru Jisu nam para ami tai bhal hoise koina declare kuri dia tu ase. Aru etu moi khan tu yate eku bi nai, machine sishin eku nai, ami khan logote eku takat nai. Hoile bi ami khan Jisu nam para etu pata para sinus treatment dia ase. Khali tai laga, tai dia laga nohoi. Ami khan etu pata para dia tu etu 130 nisina dia ase manu. To 130 manu nisina te Isor morom sob bi okay hoise, success hoise. Eta bi fail hua nai. To aji bi tai Jisu nam para tai bi biswas kurina kha ase, moi etu Jisu nam para etu biswas kuri tai ke dise. Aru tai tu, eta tu tai bikhai kena, pain in pain tu napare thake, restless, restless thake tai. Iman tok thake. Matha khure ase, eneka kure ase, vomit kuribo, eneka kuribo, eneka kuribo. Iman tok thakise, first time aha time te. Aru tai bi iman tok thakise. Etia tu Isor nam para sob Isor para bhal kuri dia nimite. Tai tu eku bimar nai etia. Aru tu sob thik hoise. Aru moi bi Jisu logote prarthana kuri ase tu, ami khan bi tai ki pa tu, jania tu tai bimar tu bhal hoise. Ami khan etu karne Jisu Krista nam para, aru etu Isor dia laga pata etu nam para tai ki cancer bhal hoise, declare kuri dise. Aji para Jisu nam para declare kuri dise. Tai 1 month yate thakise, bhal hoise. Jodi ami khan para bhal hoise koise, hoile bi tai tao thakile, jai na referral te aru bi check kuribo pare, test kuribo pare. Hosa na misa ase? Ha? Ami khan koa ase, khali ami khan kotha tu biswas na thakile, jai na sabi, o tate para bhal hoise koise, amar bimar kineka ase sabi. Hosa na misa ase, apuna jane. Aru tate para apuni ki khai ase koile tu kobi, ama tu Jisu ki biswas kuri, Jisu ami ki bhal kuri dise, eneka kobo lage. Na, kile manu para bhal kuri nai tu, Jisu para bhal kuri dise tu, apuni biswas kura ase tu. Etu karne aji Etu khali cancer nimite nohoi, thyroid four stage, three stage shuru hua laga one stage bi etu para julai. Etu thyroid hole etu at least tai 25 days julabo lage. Aru cancer tu hoile 1 month julabo lage. Eneka hi jai. Aru tar pasate etu khali thyroid cancer laga nohoi, diabetes. Diabetes julabo ekdam red, high. High mane red koile, red di jai ase koile tu red para tu kineka ase kobo. Etu khan hi julabo. Aru etu jula tu 45 days julabo lage. 45 days julabo, check up kuribo. Right te ja tu tai nami kena 140 by 50 te thakibo lage. Aru tu fasting te 140 50 te thakibo lage. Bhat kha pase tu hole tu 190 by 80 te thakibo lage. Nohole 200 te thakibo lage. Highest. Etu la moi thori dibo. Kile mane red te ja khan aru bishi namile danger ase. Etu iman tak chhori dibo. Tar pase tai gahori moso bi khabi, goru bi khabi, gahori murgi bi khabi, ki bi khabi. To tate para control kuri dise. Tate hi thaki jabo. Aru tar pase te cancer khan tu le tu at least etu tu tai bi 1 month chulaise, marise, etia tu koise. Etu tai ki release te ase. Jabo, jabo, Isor ne para tai khora dibole te ase. Jabi apna laga bosti te pastor khan, deacon khan, Isor manu khan mili kena bhal thakibi. Aru apni khan ki pai Isor ke bi dibi, Isor kam bi kuribi. Amar khan te etia bura hoise, Isor ke hi logo hi prarthana kuri thakibi. Takat para bi kau musu nimite kam tu kuribo na paribo. Etu bhal Jisu ke morom kuri dhoribi. Aru Naga nimite, tribe nimite, nation nimite prarthana kuri thakibi. Etu hi Isor blessing bishi bhal bhal dibo. Aru Jisu ke na pohoribi. Etu pata tu Jisu ke, Jisu parai dise. Hole etu pata bi takat nai to. Apni biswas parai takat ase. Hoise? Etu Isor ne para bishi thanks, Isor ke thanks. Bishi khushi pa ase de. Bhal kuri jabo dibo. Thank you. Oh. Longshithang. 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 Kun bosti? Longchungyang, Longchungyang. Longchungyang. Kun phale? Merapani par kori kena ephale. Pura uttor te jabo lage. Acha. To apni laga dukh bimar etu tu kiman sal hoise? 25 sal para bi bishi hoise. 25 sal matlab 25? 25 years para bi bishi hoise. Acha, to apni latrine kura tu pani de, khun de kena ulai thakise? Ami latrine kurise hoile khun to syringe te pani hali kena tapa nisina he teneka jai ase. Zzz. Zzz kori kena jai. Apa? Teneka kori kena 25 sal bishi hoise. Apa, teneka to apni kineka thakise? Apa, bishi dukh hoise. Bishi dukh paise. To, etu bhitor te kiman dawa khaise? Dawa to hisab nai, hodai moina, hodai moina, din rat rest nai, dawa to khai thakise moi. Phir bhi bhal hua nai. Bhal hua nai. Acha, Angu Lishintong, tai laga tai koi hisab tu, tai la bimar tu 25 years. Kiman bar latrine kuribo, khun tu syringe para bhai hila nishina. Eneka khun tu zzz, zzz jai koi bole koi. To aji etu sal 25 years. Eneka continue aha to. Hoi, hoi. To Isor laga morom pra tar laga iphale iphale bi tai bi koshish kurise, dawa pani khai, tai koa laga kotha tu. Iphale iphale bi dawa pani khai kena ase, hoile bhal hua nai na. Hua nai. To tai Isor laga morom yate ahai kena, tai la treatment tu etia khatam hoise. Isor laga morom, tai laga etu bimar bi bhal hoise, aru tai bi Isor laga atma takat bi paise, aru tai khushi bi paise, mota maiki bi, aru tar jon biswas, Jisu ke biswas kuri kena ase, Jisu biswas kuri aha nimite, Jisu Krista tu tai laga 25 years tok bimar thaka, aru tai jiman para latrine kuribo, khun tu bishi jai koi, eneka hoina 25 sal pahunchise. Hoile Isor pra yate aha pasat te etu la treatment Isor pra bishi bhal hoise, bishi khushi ase, etia thik hoise, tar jon bi etia tu jabole ase. Mane etu iman sal bimar tu hoile tu apuni etu keneka tok kuri thakise? Bishi tok hoise to. Bishi tok hoise. Hoile Isor tu morom kurise. Etia tu bi etia pura puri bi na juan ase, takat ase, sob bi kuribole time para laga time te ase. Jana nijer bosti bi pastor khan, deaconess khan, nijer church mandali khan, biswasi khan mili kena bhal kore montri manu ki morom kuribi, Isor manu khan bi morom kuribi, aru karja manu ki kore, ki kore sob mili kena kuribi, aru karja bi hoile bi, kote hoile bi, Isor laga modot dibi, kun kun phale hoile bi jaile bi na, etu ase. Isor ke apni ke bhal kuri dia toh, Isor laga kam kuribole, Isor modot, tai ke modot dibole nimite apni ke bhal kuri dise toh. Etu hoile etu Jisu para he bhal kuri dise. Hoi, hoi. Ete aman Nazareth Prayer Center para bhal kuri dia nai toh. Jisu para apni ke bimar dukh tu apni biswas thakia nimite, aru biswas kuri kena aha nimite, aru biswas kuri kena ami khan ki laga, ki dawa pata para, ki dawa para ase apni ke dia nimite, apni biswas thakia nimite, kha tu Jisu ne para bhal hoise. Hoi, hoi. Etu karne etia toh kote jale bi kote jale Jisu ke na poribo de, aka tu mota maiki. Kile mane ajikali din bi biya ase. Ki laga hawa pani bi bishi biya ase. Isor ke bhal kuri dhori na thaki. Aro Jisu ne pra apni tu ki tu kwa di ase. Jisu ase, bhal kuri jana. De.